Wel, croeso i'r cyntaf yn ein cyfres newydd. Cyfres newydd ar gyfer y grawys. Nawr, ten mae'r grawys yn cyfnod sy'n arwain i fyny at y Pasg, a mae'n gyfnod pan mae rhai Cristnogion, nid pawb, yn arfer rhyw fath o hunan ddisgyblaeth. Rhyw elfen o hunan ddisgyblaeth, sydd fel arfer yn golygu ildio rhywbeth neu gwneud heb rhywbeth am y dyddiau y 40 diwrnod mae'r grawys yn para. A mae'n beryg bod ni'n meddwl, bod ni'n medru meddwl bod y pethau yma dyn ni'n gwneud rhywsut yn ennill bendith i ni gan Dduw. Dyw hwnna ddim yn feiblaidd o gwbl. Ond mae'r grawys yn cynnig cyfle, un cyfle ymysg llawer, ond mae'n cynnig cyfle i ni jyst stopio a meddwl ac ystyried pan mae medrwn ni edifarhau, pan mae medrwn ni gysegri'n hunain fwy i'r arglwydd. A felly yn y gyfres yma, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar bethau y medrwn ni neu hildio nhw. A chi'n gwybod, yn draddodiadol, chi'n gwybod, welwch chi rhywun ar y stryd, chi'n gwybod beth ydych chi'n rhoi fyny am grawys? Chocolate, ynddo fe. Neu rhywbeth yna, neu dwi'n mynd i ddefnyddio llai ar fy ffôn symudol, neu dwi'n mynd i wneud hyn a'r llall. Ond dyn ni'n mynd i edrych yn y gyfres yma, nid yn gymaint ar bethau medrwn ni hildio nhw dros dro, ond pethau y dylen ni eu hildio nhw drwy'r amser, a mwy o hynny. Mae'r ysbyseb ar gyfer y gyfres yn deud dros yr wythnesau bod ni am edrych ar ildio pethau mawr mwyn profi'r bywyd sy'n cyfri. So, ildio'r pethau mawr mwyn profi'r bywyd sy'n cyfri. A dros yr wythnosau nesaf, fyddwn ni'n edrych ar ildio yn disgwyliadau, y pethau dyn ni'n edrych ymlaen iddyn nhw. Fyddwn ni'n edrych ar ildio ein gelyniaeth, y pethau dyn ni'n dod yn ei herbyn nhw. Ildio ein bywydau, ildio ein poblogrwydd, bob math o bethau fyna. A heddiw, dyn ni'n mynd i ddechrau trwy edrych ar ildio ein rheolaeth. Ac i wneud hynny, fydd yna ddau ddarlleniad, a maen nhw ddau ddarlleniad, un o'r Hen Testament, un byr iawn, ac un arall fymryn yn hirach o'r Testament Newydd. So, y darlleniad o'r Hen Testament yn gyntaf. Genesis 2, adnodau 15 i 17. Dyn ni'n ôl yng Ngardd Eden. Dyma'r arglwydd Dduw yn cymryd y dyn a'i osod yn yr ardd yn Eden. Yw thrin hi a gofalu amdani. A dyma fe'n rhoi gorchymyn i'r dyn. Cei fwyta unrhyw goeden yn yr ardd, ond paid bwyta ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth da a drwg. Pan wneud i hynny, byddi'n siŵr o farw. A wedyn ni ymlaen i'r Testament Newydd i Efengyl Matthew. Matthew 4, adnodau 1 i 11. Mae hwn yn digwydd syth ar ôl bedydd Iesu. Yn syth wedyn, dyma'r ysbryd yn arwain Iesu allan i'r anialwch i gael ei demtio gan y diafol. Ar ôl bwyta dim byd am 40 diwrnod roedd yn llwgu. Dyna pryd y daeth y diafol i'w demtio. A dyma mae'r diafol yn deud, os mae mab Duw wyt ti, gwna'r cerig yma droi yn fara, meddai. Na, atebodd Iesu, mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, mae nid bwyd ydy'r unig beth mae pobl ei angen i fyw, ond popeth mae Duw yn ei ddeud. Wedyn, dyma'r diafol yn mynd â Iesu i'r ddinas sanctaidd, hynny ydy Jerusalem, a gwneud iddo sefyll ar y tŵr uchaf yn y deml. Os mae mab Duw wyt ti, meddai, neidia i lawr o'r fan hyn, mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud, bydd Duw yn gorchymyn i'w angylion dyddal yn ei breichiau, fel na fyddi'n tarod y droed ar garreg. Atebodd Iesu, mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud, paid troi'r arglwydd y Dduw ar brawf. Yna dyma'r diafol yn mynd ag ef i ben mynydd uchel iawn a dangos holl wledydd y byd a'i cyfoeth iddo, a dywedodd y diafol wrtho, cei di'r cwbl gen i, os gwneud i blygu lawr i fy addoli i. Ond dyma Iesu'n deud, dos i ffwrdd Satan, mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, a ddola'r arglwydd y Dduw,
a'i wasanaethu yn unig. Yna dyma'r diafol yn ei adael, a daeth yr yngylion ato a gofalu amdano. Felly, dyn ni'n edrych ar ildio. A'r bore yma, dyn ni'n mynd i edrych ar 3 gwestiwn mawr ynglyn â ildio. Cwestiwn cyntaf, i bwy? Ail gwestiwn, pam? Trydydd cwestiwn, sut? Ond cyn i ni edrych ar y pwyntiau, dwi'n mynd i ategu rhywbeth na Rodri gyfeirio ato fe digwydd bod ar ddiwedd y cyfnod o addoliad. Efengil gras yw efengil Iesu Grist. Nid efengil dyn ni'n ennill mewn unrhyw ffordd. Efengil gras ydy e. Does dim un ohono ni yn medru gwneud dim i ennill neu heiddi yn ffordd i fewn i deyrnas Dduw. Mae hwnna'n dod trwy ras a chariad yr arglwydd Iesu. Ond, a mae'r ond yna'n bwysig, ar ôl dod at Iesu yn ei ras a'i gariad, mae'r ffaith yn bod ni wedi profi'r cariad yna a'r gras yna yn golygu bod ni eisiau i'n bywydau ni newid. Dyn ni yn dymuno i'n bywydau ni newid. A dyn ni'n gweld hynna yn y Beibl, dyn ni'n gweld hynna. Bob tro oedd Iesu'n cyfarfod rhywun ac yn cyffwrdd i bywydau nhw, doedden nhw ddim eisiau bod yr un fath wedyn ni. Oedden nhw eisiau bod yn wahanol. Ac os ewn ni mlaen i un o lythyrau Paul yn ail lythyr at y Corinthiad ym mhenod 5, dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Cariad y Meseia sy'n ein gyrru ni yn ein blaenau. Neu fel mae cyfieithiad fwy hen yn deud, oherwydd y mae cariad Crist yn ein gorfodi ni. Dwi'n licio'r darlun yna. Chi'n gwybod? Dyn ni'n cael yn rhyfeddu gymaint gan gariad Duw. Dyn ni'n gorfod ymateb. Dyn ni'n gorfod gwneud rhywbeth mewn ymateb. Ond be mae'r cariad yna yn gorfodi ni wneud? Mae'r cariad yna yn gyrru sut dyn ni'n behafio, yn ymddygiad ni. Yng ngoleuni cariad Crist, mae hynny'n golygu i fyddhau. Gwrando ar yr arglwydd a gwneud be mae'n deud. Fe ddudodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os dych chi'n fy ngharu i, byddwch yn gwneud be dwi'n ddweud. Dyna un ffordd oedden nhw'n medru dangos eu cariad tuag ato fe. Ac mae hynny'n golygu gwneud e yn ddwfn y tu fewn. Ddim yn rhyw ffordd arwynebol fatha'r Phariseaid, ond yn ddwfn tu fewn ddim. A dyn ni'n gwybod bod ni angen help a chyngor ynglŷn â sut mae gwneud hynny. A dyna rhywsut lle mae'r gyfres yma yn ffitio i fewn. Y cyngor yma ynglŷn â sut mae gwneud hynny. So dewch i ni ddechrau edrych ar y 3 cwestiwn yna. Cwestiwn cyntaf, i bwy? I bwy dyn ni'n ildio? Mae'r 2 ddarlleniad, yr un o Genesis a'r un o Matthew, yn awgrymu bod yna 2 opsiwn pendant o'n blaen ni trwy'r amser. Mae gen i 2 opsiwn. Mae gen i ddewis i fyddhau i Dduw, neu mae gen i ddewis peidio gwneud hynny. Nawr, yn yr hanes o'r Hen Testament, fe ddaeth temtasiwn yn do. Ac i bob golwg, mae'n mynd i fod yn ddewis yn dydi, rhwng be mae Addag Efa eisiau wneud a be mae Duw eisiau nhw wneud. Ond mae hynny'n edrych yn fe chydig bach yn rhy syml, dwi'n meddwl. Mae'r teitl dyn ni wedi rhoi i'r neges yma yn y gyfres ynglŷn â ildio rheolaeth. Mae rheolaeth yn golygu pwy sy'n in charge yn dydi. Pwy di'r boss yn dyfe. Dyna be mae'n deud. Ac yn yr hanes o arddeden, dyn ni darllen am Addag Efa yn penderfynu peidio ildio i reolaeth Duw. Peidio ildio i reolaeth Duw. Mae Duw wedi rhoi popeth iddyn nhw, ynddi? Cei fwyta ffrwyth unrhyw goeden yn yr ardd, ond paid bwyta ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth da a drwg. A maen nhw'n anghofio. Maen nhw'n anghofio'r cyfan mae Duw wedi rhoi iddyn nhw, pa mor hael mae Duw wedi bod tuag atyn nhw. A maen nhw'n canolbwyntio ar yr un cyfyngiad bach na. Yr un peth bach na, oedd Duw yn dweud, na, peidiwch yn gwneud hynny. A pan dyn ni'n darllen y stori, mae yna beryg i ni feddwl, mae be maen nhw'n wneud ydy sefydlu hannibyniaeth a dweud, dyn ni'n mynd gwrando ar Dduw, dyn ni'n gwneud beth ni eisiau. Ond ddim dweud beth maen nhw eisiau, maen nhw'n gwirionedd, ildio i demtasiwn y diafol maen nhw.
So, ildio rheolaeth i rhywun arall mae nhw, ddim cymryd rheolaeth drostyn nhw eu hunain. Yr wythnos yma, dwi wedi bod meddwl tipyn ynglyn â'r ffaith bod rhaid ni gyd gyfadde. Mae rhaid ni gyd gyfadde yn gwendid a'n tueddiad ni i faglu a gwneud y peth anghywir. A dyn ni gyd yn baglu ac yn delio efo gwendidau gwahanol. Mae rhai o'r gwendidau yna yn dod i'r amlwg, mae rhai ddim. Mae rhai o'r gwendidau yna yn bethau dyn ni'n trio delio efo nhw yn nerth Duw, a mae rhai dyn ni'n ei hanwybyddu nhw, yn gobeithio bod nhw'n mynd i ffwrdd yn wirthiol ar eu pen eu hunain. Mae'n rhaid i ni gofio pwy ydyn ni. Ac yn y pen draw, dyn ni'n dewis ildio nailla i Dduw neu i demtasiwn. A mae'r penderfyniad yna o i bwyd yn ni'n ildio, felly yn bwysig, ond mae'n benderfyniad y medrwn ni'n neud. A mi fedrwn ni'n neud y penderfyniad yma, oherwydd bod Iesu wedi dod i'r byd yma i gwneud y penderfyniad iawn yn bosib. Yn y llythyr at yr Ifeinied, mae Paul yn deud hyn. Mae beth roedden ni'n arfer bod wedi cael ei ladd ar y groes gyda'r Meseia, mwyn i'r awydd cryf sydd yno ni i bechu ollwng gafael yno ni, ac i ni beidio ei wasanaethu dim mwy. Mae Iesu wedi dod i gynnig yn rhyddhau ni o hynny, mwyn i ni wneud y dewis iawn. O'n i'n trio meddwl am ddarlun syml i esbonio fe, a mi aeth y darlun syml na fi nôl i fy mlentyndod, o'n i'n byw yn Llandudno ar y pryd, a dwi'n cofio Marks and Spencer's yn cael escalator. Meddyliwch nawr, pryd oedd y tro cyntaf i chi fod ar escalator? Dych chi rioed i trio cerdded i fyny escalator sy'n mynd ffordd arall? Oedd e'n thing pan oedd rhywun yr ysgol. Chi'n mynd i Marks and Spencer's ar ôl ysgol, a oeddech chi'n mynd i fyny yr escalator oedd yn dod lawr. Neu falle bod rai o'n chi wedi bod mewn maes awyr, a mae'r corridors hir yn does, a mae yna escalators arnyn nhw. Dych chi wedi cerdded fforong ar un o'r una? Weithiau, mae bywyd yn medru teimlo fel escalator. Mae'n medru teimlo fel escalator sy'n mynd fforong. A mae waith caled mynd i fyny, a weithiau dyn ni'n llonydd, ond pan dyn ni'n llonydd, mynd yn ôl dyn ni. Ond mae Duw wedi dod i'n helpu ni i fynd yn uwchben hynny, i fynd heibio hynny, ac i ildio'n hunain iddo fe. Mae yna opsiwn arall o ildio i Iesu, a mae wedi gwneud dilyn yr opsiwn yna yn bosib. A mae hwnna'n dod â ni at yr ail bwynt, sef pam. Pam ddylen ni ildio? Be sy'n mor bwysig o ran pwy ydyn ni'n ildio fe? A mae'r Beibl yn dweud bod pam dyn ni'n ildio yn gwestiwn allweddol. Mae'n gwestiwn ofnadwy o bwysig. Mae'r Beibl yn glir iawn yn dweud pan dyn ni'n troi at Dduw ac yn ildio iddo fe, mae hwnna'n penderfynu ein tynged tragwyddol ni. Mae'r Beibl yn sôn yn glir iawn am nefoedd ag uffen, a bod y sawl sy'n ildio ac yn ymddiried yn yw yn cael mynd i'r nefoedd a'r rhai sy'n gwrthod ddim. Dyna pam ddaeth Iesu. Yn Ioan 3:16, yr adnod yna, dyn ni gyd yn gwybod be mae'n deud. Ydy mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Mae hwnna'n neges eithriadol. Ond mae yna fwy. Mae yna fwy o newyddion da, oherwydd mae o bwys tragwyddol ddim jyst ynglyn â beth sydd i ddod, ond mae o bwys tragwyddol nawr. Mae'n newid popeth nawr. O'n i'n sôn yn gynharach yn y coeddiadau am yr grwpiau WhatsApp dros y grawys. Ac yn y clwb Beibl WhatsApp, oedd yr salm gyntaf i ni edrych yno fe, oedd y salm gyntaf, salm rhif 1. A o'n i'n meddwl bod y geiriau yn hyfryd achos mae salm rhif 1 yn nodi 2 ffordd wahanol i fyw. Mae'n darlunio
dau ffordd wahanol i fyw. A dwi am ei ddarllen nhw. Yn wahanol i Salm 119, oedd efo cannoedd o adnodau. Y Salm 1 yn fyr, so dwi am ei ddarllen e. Dewch yn ei wrando ar y geiriau yma. A meddwl ni pam ildio. Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei fendithio'n fawr. Yr un sydd ddim yn cadw cwmni pechaduriaid nac yn eistedd gyda rhai sy'n gwneud dim byd ond dilorni pobl eraill. Yr un sydd wrth ei fodd yn gwneud beth mae'r arglwydd eisiau ac yn myfyrio ar y pethau mae'n ei dysgu ddydd a nos. Bydd fel coeden wedi ei phlannu wrth ffrydiau o ddŵr yn dwy'n ffrwyth yn ei thymor a'i dail byth yn gwywo. Beth bynnag mae'n ei wneud, bydd yn llwyddo. Ond fydd hi ddim felly ar rhai drwg, byddan nhw fel is yn cael ei chwthu i ffwrdd gan y gwynt. Fydd y rhai drwg ddim yn gallu gwrthsefyll y farn, fydd pechaduriaid ddim yn cael sefyll gyda'r dyrfa o rai cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gofalu am y rai sy'n ei ddilyn, ond bydd y rhai drwg yn cael ei difa. Mae ble ydyn ni'n troi at bwyd yn ni'n troi, i bwyd yn ni'n ildio yn effeithio ein bywydau ni yn nawr. Ac yn dilyn dyfodiad Iesu Grist, Duw yn dod ato ni, mae gynnon ni ddewis i ymateb iddo fe. I fod yn un sydd wrth ei fodd yn gwneud beth mae'r arglwydd eisiau. Dyna pam ddwedodd Iesu yn Efengyl Ioan, dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw yn fywyd ar ei orau. A ydych chi'n cofio be oedd y Salm yn deud am y rywun sydd yn ildio i Dduw? Bydd fel coeden wedi ei phlannu wrth ffrydiau o ddŵr, yn dwy'n ffrwyth yn ei thymor, a'i dail byth yn gwywo. Beth bynnag mae'n ei wneud, bydd yn llwyddo. Nawr, tydi hynny ddim yn golygu fod pob dim yn hawdd. Tydi ddim yn golygu fod bywyd yn plain sailing wedyn ni. Sylwch chi, mae ffrwyth yn dod ar y goeden yn ei dymor. Pan mae'r amser yn iawn. Dyma'n dod yn syth o'r eidrwydd. Pan mae'r amser yn iawn, mae Duw yn tyfu ffrwyth yn ein bywydau ni. Y pwynt ola dwi eisiau gwneud ni a pam ildio yw un reswm arall pam dyn ni'n ildio yw mae dyna naeth Iesu. Dyna naeth Iesu. Byddwn ni ddeud fwy am hyn yn y pwynt nesaf. Ond o ddod fel dyn, fe naeth Iesu ddewis i fyddhau. Yn Philippiaid pennod 2, dyn ni'n darllen bod Iesu wedi diraddio ei hun fwy byth a bod yn ifydd hyd yn oed i farw, drwy gael ei ddienyddio ar groes. A dyn ni'n gweld hynny, dyn ni? Dyn ni'n gweld hynny yn yr ardd. Cyn iddo fe gael ei arestio. Iesu mewn gwewyr yn gwynebu reality beth oedd ei flaen e, ond yn deud fy nhad, os ydy hi ddim yn bosib cymryd y cwpan chwerw yma i ffwrdd heb i mi yfed ohono, gwna i beth rwy ti eisiau. Iesu ni fyddhau. Faint bynnag oedd e'n costio, roedd Iesu yn ei fyddhau. A nawr at y pwynt ola. Sut? Dyn ni'n deall bod ni angen ildio fe. I bwyd yn ni angen ildio. Dyn ni'n deall bod yna ganlyniadau i'r ildio. Cwestiwn nesaf di sut? Sut dyn ni'n gwneud hynny? Dyn ni wedi sôn yn barod, mae ildio neu rhoi fyny yn golygu derbyn mae rhywun arall sy'n gwybod y well yn y lle cyntaf. Derbyn mae nid ni sy'n gwybod orau. Mae'n golygu plygu i ewyllus rhywun arall. Dyna welson ni Iesu yn gwneud yn yr ardd. Mae rhywun arall, Duw ei hun, yng Nghrist, sydd yn iawn ac nid ni. A mae werth cymharu yn dydi, oedd y ddau hanes, ond y demtiad yn y ddau hanes yn dweud, hanes yr Hen Testament, rhywun yn gwrando ar y temtiad ac yn meddwl, o falle bod fi'n gallu gwybod yn well, neu falle mynd Duw sy'n gwybod yn well. A wedyn yn yr ail ddarlleniad, dyn ni'n gweld Iesu yn ymateb. A dych chi wedi sylwi pan mae Iesu'n ymateb, dwi'n yn ymateb ohono ei hun.
Be mae'n neud yw, deud, mae Dyw yn deud. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud, dro ar ôl tro. Satan yn gyfrwys iawn yn cymryd rhai o eiriau Dyw ac yn ei twistio nhw, ac yn ei troi nhw, ac yn ei defnyddio nhw yn dwyllodrus. Ond Iesu yn deud, dwi'n dewis gwrando ar Dduw. A trwy'n neud hynny, mae'n i fyddhau i'w dad nefol ac yn cynnig patrwm i ni ar gyfer sut mae ildio a sut mae i fyddhau. Mae'n golygu i fyddhau fel y gnaeth Iesu, plygu a deud, nad ein dymuniadau ni sy'n dod gyntaf, a fflip mae hwnna'n anodd. Ynddydi? Mae nid yn dymuniadau ni sydd yn dod gyntaf. Chydig wsnosau nôl, dwi'n cofio faint nawr, nath Rhys, dwi'n meddwl, brigethu ar adnod o'r Rhufeiniaid 12. Felly, am fod Dyw wedi bod mor drigarog wrthoch chi, frodyr a chwiorydd, dwi'n apelio ar eich i roi eich hunain yn llwyr i Dduw, cyflwyno eich hunain iddo yn aberth byw, un sy'n lân ac yn dderbyniol ganddo. Dyna beth ydy addoliad go iawn. A mae'r cymal yna mewn rhai o'r hen gyfieithiadau yn cael ei gyfieithu fel dyma yw eich resymol wasanaeth chi. Dyma'r peth resymol i wneud, dyma'r peth iawn i wneud. I bwysleisio, mae rhoi rheolaeth i Dduw sy'n synhwyrol. Mae'n golygu ymostwng, ildio ein hewyllus ni i Dduw. So mae ei fuddod yn golygu ildio, ymostwng a cydymffurfio ar pethau mae Dyw eisiau gen i ni. Ond nid dyletswydd ydy e. Mae'n rhywbeth sydd fod i dyfu allan o'r bywyd yna, o gariad a gras, y cariad yna, dyn ni yn ei brofi. A dych chi a fi'n gwybod yn iawn hefyd, mae'n rhywbeth na fedrwn ni wneud ar yn pen yn hunain. Fedrwn ni ddim i wneud e ar ben ein hunain. Dyw ddim yn gosod rhyw safon i ni stryglo i drio i gyrraedd e. Ydy mae'n gosod safon, ond mae'n dod ato ni yn ei ysbryd i fyw yn ein bywydau ni, i'n helpu ni i wneud rhywbeth na fydden ni'n medru gwneud ar yn pen yn hunain. Ar y diwedd fyddwn ni'n canu can sydd yn syliedig ar adnodau o y llythyr at y Galatiaid. Grandewch ar y geiriau, maen nhw'n atgoffa ni o rhywbeth pwysig iawn. Wrth i mi geisio cadw'r gyfraith Iddewig, mae'r gyfraith honno wedi fy lladd i. Mwyn i mi gael byw i wasanaethu Dyw. Dwi wedi marw ar y groes gyda'r Meseia, ac felly, nid fi sy'n byw bellach, ond y Meseia sy'n byw yno fi. Dwi'n byw y math o fywyd dwi'n ei fyw nawr, am fod y Meseia wedi bod yn ffyddlon, wedi fy ngharu, a rhoi ei hun yn aberth yn fy lle. Mae'r sut yna am yr ildio, felly yn bwysig. Mae'n golygu gwerthfawrogi cariad Dyw. Rhyfeddu at yr hyn mae wedi gwneud drosto ni. Penderfynu, a mae'n golygu penderfynu gair pwy dyn ni'n gwrando arno fe. Gair pwy dyn ni am ddilyn. Mae'n golygu diestyru pan mae'n y demtasiwn yn dod i'n rhannu. Mae'n golygu nabod yn hunain yn ddigon da i weld pryd dyn ni'n cael yn temtio i fynd yn groes i ewyllus Dyw a gofyn am ei nerth yn y bywydau ni mwyn i ni wneud hynny. So, yn hymor y grawys eleni, dros yr wythnosau nesaf, dewch i ni feddwl am ildio. Dewch i ni wneud rhywbeth amgenach na jyst rhoi chocolate i fyny, neu beth bynnag, neu wneud mwy o exercise. Gewch i wneud rheina, mae hwnna'n ffain. Ond dewch i ni wneud rhywbeth amgenach na hynny. Dewch i ni feddwl am ildio mwy a mwy o'n bywydau ni i Dduw. I bwy? Mae gynnon ni gyfle i ildio, nid i demtasiwn, ond i'r arglwydd Iesu ei hun. Y gwir yw, mae yna fendithion rhyfeddol i'w cael o ildio Dyw.
bendithion tragwyddol sydd yn real nawr. A sut, dyn ni'n gweld cariad Duw. Dyn ni'n ei werthfawrogi a dyn ni'n ymateb i'r cariad hynny mewn cariad ac i fuddod yn hunain. A dyn ni'n deall be dyn ni'n gwneud. Nawr i orffen, dwi am yn gwachodd ni, jyst i orffen, drwy feddwl, dwi'n fod yn dawel am funud, a meddwl. A mae fyny chi, llwch chi gael llygyn os ydych chi eisiau, neu llwch chi gadael eich llygyd ar agor. Gyd wneud hynny, dwi am wneud dau beth. Dwi'n mynd i ddarllen darn arall o salm wnaethon ni ddarllen yn ystod yr wythnos yn Clwb y Beibl. A wedyn dwi'n mynd i weddio. Salm 119, adnod 1 i 5. Mae'r rhai sy'n byw yn iawn a gwneud beth mae cyfraith yr arglwydd yn ei ddeud wedi ei bendithion fawr. Mae'r rhai sy'n gwneud beth mae'n ddweud ac yn rhoi ei hunain yn llwyr iddo wedi ei bendithion fawr. Dyn nhw'n gwneud dim drwg, ond ymddwyn fel mae eisiau. Ti wedi gorchymyn fod dy ofynion i gael ei cadw yn ofalus. O na fyddwn ni bob amser yn ymddwyn fel mae dy ddeddfau dyn dweud. Ewch yn ei weddio. Arglwydd, dyn ni eisiau diolch i ti. Ni eisiau diolch i ti am y cariad rhyfeddol ti wedi dangos ata ni, yr ufuddod perffaith yna nath ddyrru di'r groes. A mewn ymateb i hynny, Arglwydd, dyn ni eisiau deud, o na fyddwn ni bob amser yn ymddwyn fel mae dy ddeddfau dyn dweud. Ac wrth ddeud hynny, Arglwydd, dyn ni'n deud dymuniad calon, ond dyn ni hefyd yn goffod deud na fedrwn ni ddim hebddo ti. Helpa ni i ildio. Helpa ni i roi yn hunain yn dy ddwylo di. A llenwa ni gyda dy ysbryd, mwyn i ni ildio a rhoi mwy o'n hunain i ti, i dy wasanaethu di a byw dy glod di. Amen.